Anouman. Anouman. Ah, ben oui, ben Anouman, sé dan la fèt Pèlmal, oui. Ouais, Pèlmal. Eh, bon, Morisien sra kontan. Ah oui. Ouais. Ah ouais, Anouman. Mé la, mi oubli sa fé, mé bon, pé prièr dan la tèt, sa. Ouais. Hein ? Ouais. Ah, mé la prièr, marié min. Oui. Hein ? Kan ou rogard le foto marié min. Oui. A koté le foto marié min, néna in tèt atèr la koté. Ouais. Ou koné la tèt kisa, sa ? Non, non. Sa la, sa la tèt la, la. Kan son garson la koup son tèt. Hein ? Marié min. Hein. Kan li té sa sèrv dolo, tou lé zour, pou son mari, fé abi ségom. Li amenn son kodon, li ariv dan le fon. Li pran dolo, li amenn anlèr pou son mari, fé labi ségom. Ah bon ? La, ou koné kosa li fé ? Néna in zour, kan li ariv dan le fon, avèk son kodon, kodon sé son ti bak. La, li pou trap dolo konmsa, mé li voi in zoli foto dan dolo. Lété anlèr, lavé Maga Vishnu. Li gard ali dan le fon. La, kan li la vi sa dan dolo la, la, li té ni kodon la, li gard lot anlèr konmsa. Ah, sé la le kodon la kasé. Bien k'li amenn dolo pou son mari, fé abi ségom. Sé la, le mari i atann mèm, i atann mèm, i revien pa. Domann son bann zanfan : « Kisa i vé fé kèlkeshoz pou moin ? » Lot, lé son sink zanfan. Li di : « Ah, di ali. » Lot i di, di lot, di lot, di lot. É apré, rarman, le papa la di konmsa : « Oui, alé fé travay pou moin. » Rarman la di : « Oui, papa, kosa ou vé mi fé ? » « Amenn out las, alé rod out momon, koup son kou. » Ou la konpri ? Hein. La, kan li sort la, li parti rod son momon, koup le kou son momon. É dan le vilaz, lavé in boug pou rod son fanm pou koupé osi, pou tié son fanm. La, lé dé la ariv a la lizièr de la foré, le momon la kouri, li la parti, li koné son zanfan, li ariv son las. La, le boug parèy. La, le boug, lé dé, i ariv la rivièr de la foré, lé dé fanm, rarman la koup le kou son momon, é le boug la koup le kou son fanm. Lé dé tèt la tonm atèr, lé dé kor tonm atèr. La, li la sort la, li la parti. Li ariv la kaz son kaz, son papa laba. Li la di son papa : « Sak ou la donn amoin pou fé, ma fine fé. » Le papa i di : « Kosa ou vé kom rékonpans ? » Ou koné kosa li la di ? Hein. Ben, li vé son momon. Ben, li la di : « Atann. » La, la pran in pé dolo. Li fé abi ségom, la donn ali, li di : « Amenn sa. Ariv laba, trap la tèt out momon, mèt si son kor, vid dolo, si li va lévé. » Li la parti, li rokoné son momon, la tèt son momon. La, li atrap la tèt son momon, li la mèt si le kor, li la vid dolo. Mé olié mèt si le kor son momon, li la mèt la tèt, li koné kisa i lé, son momon. Mé le kor, lété le kor lot fanm. Le bonom lavé koupé. Hein ? La, li la mèt, li la vid dolo. Li la tronpé. Ouais, la tèt, li oi. Mé le kor, li koné pa. La, sé pou sa. La, kan li ariv son kaz laba, li la di : « Papa, sak ou la donn amoin, ma fine fé. » Mé la, marié min la di : « Pa posib. La, mon tèt lé si le kor demoun, lot fanm. » Sé pou sa, koté marié min, nana in tèt a koté de li. Sa sé la tèt, ke sé la tèt marié min dési le kor. Hein ? Sé lot. Voilà tout sa la. Sé moin ki ésplik tout sa demoun. Hein ? Le papa, sé ki ésplik amoin tout sa la, la. Sa, le koin sa. Zot i koné pa sa. Hein ? Sa i donn aou a konprann. Sé pou sa, a koté le kor marié min, nana in tèt. Sa sé la tèt de la fanm ki doi èt dési. Mé bon. Sé pou sa, ou koné kosa la fé ? Hein. La. Sé pou sa, kan marié min la di, pa posib. Mon tèt lé si le kor demoun. La, la, kosa demoun la pou di si moin ? La mèm, Siva la donn ali, ou koné, in poigné pèrl. Hein ? Se poigné pèrl la, si in moun i di kèlkeshoz si ou, anvoy si zot. Sé pou sa i di, Moutou Mardimin. Moutou, sé le nom de la pèrl. Wa. Sé pou sa lontan té di. Ou koné koman té di ? Hein. Demoun kan té tonm malad, li di, té di sa. Wa. Ah, donk, sa fé mi oubli lot foi la. Mé té di sa. Omoin, donk, li pa pran. Moutou, sété le nom de la pèrl. Sé pou sa té anvoy isi demoun. Ah. Demoun té gingn la vérèt. Lontan té di la vérèt. La vérèt. Ouais. Ou antann ? La variol. Voilà. Sa sé la variol. La té mèt demoun alonzé si fèy fig, fèy bétèl, fèy tèlpé, tousala, fèy lila, i mèt dési alonzé pou tir tousala si zot. Voilà tousala koman lété fé lontan. Hein ? Parske omoin, si demoun i anmèrd aou, i anmèrd ali, li té anvoy sa dési, té gingn la vérèt. Ah, lontan té di la vérèt. Bin, lé bon. Tousala, mi ésplik demoun. Lé bon, mèrsi, mésyé Sankara. Mi sava in ti kou, mésyé Valère, lé a koté moin la. Valère, la fèt Pèlval i vien fini la. Oui. Hein, 17 novanm, 17 oktob, pardon, hein. 17, 18 oktob, mi rapèl pi, hein. Hein, la fèt Pèlval, lé vré ke kan kèlkin na kékshoz a fèr pandan tout le moi la, de la fèt Pèlval, fo pa li fé. Oui, lé sérémoni ki donn le san, sa la pou la tèr, tousala, i fo pa fèr. Fo pa fèr. Parske mèm si ou fé, tousala, i pas pa, i sèrv pa. Hein. Parske Pèlmal i pas devan. É out sérémoni, sé konmsi ou la rien fé. Ah ouais. Mé kan mèm, kan mèm, ma romarké dopi dé zané, dé zané, moin koné, dopi 25 an, mi fé la kaz. É bin, pandan sèt périod-la, hein, sétadir de sèptanm, oktob, oui, i mèt pa la kaz debout. Pèrsone, pèrsone i konstrui pa la kaz. Non, non. Sa, sé mon moi le pli mèg dan lané, moin, sa. Bin, parske li lé la, li lé, sa, sé son moi lé rézèrvé ali, sa. Hein. I konstrui pa, i démar pa la kaz. I anvoy pa marmay lékol dan sèt périod-la. Néna bonpé i voyaz pa non pli dan sèt périod-la osi. Si, néna i voyaz, néna i fé zafèr. Oui. Le tan la shanzé, mé istorikman. Mé sa, sé in moi ke lé rézèrvé spésialman ali. Ah bon ? Ouais, néna 5 semèn primordial pou li. Ouais, ouais. É pandan sé sink fèt-la, ou doi rèspèkté. Ah. Parske sa, sé in Siva, sa. Ah ouais. Siva Perumal. Ah bon ? Ouais. É bin, si ou fé kékshoz ladan, sérémoni, tousala, i pas pa. Sé konm ou la rien fé. Ah, dakor. Mèm si ou fé in pétiay, tousala, i pas pa. I rant pa dan la kaz, dan la... Non, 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 i rant pa. Épi ou sa gingn le shok. Ah bon ? Bin, ou va gingn dé retour. Lé bon, lé bon, lé bon. É sé sa, lé jan i rèspèk ali, parske pou lé Tamoul, hein. Ouais, ouais. Mé apré, si lézot ras, zot i vé, lézot, Lézot relizion, relizion, lézot kominoté. Ouais, lézot kominoté, bin, zot i pé rantré. Ouais. Mé apré, bon, mèm zordi a La Rényon, na bonpé d'ot pèrsone, hein, par égzanp, nou di bann kréol. Ouais. Bann kréol, bann zafèr, sa la, i rèspèk le sistèm, hein, parske zot la vi ladan lavé in vérité. Ke apré zot i gingn dé shok. Ouais. Ke, bin, zot la vi ke i fo rèspèkté sé trik-la. Dakor. Lé bon, alor. Mé pa rézèrvé spésialman o Tamoul, hein. Ah ouais. Lé bon. Alé. Mèrsi, Valère. Mèrsi. Hein ? Alé. Alé, au revoir, mésyé Sangara. Nou artrouv la proshèn foi, hein ? Oui, mon frèr. Oui. Lé bon. Ouais. Alé. Moin lé bien kontan konèt aou. À bientôt. Moin lé kontan èt la. Lé bon. Alé. Alé, à la proshèn. À la proshèn. Alé. Alé, à la proshèn. Valère, nou artrouv, hein ? Nou artrouv in ot foi. Pétèt moin i pas in kou laò. Lé bon.